Ça a pas l'air trop mal tout ça. Je vais être en retard. Quoi? Tu pars plus tôt que d'habitude? J'ai oublié que j'avais une réunion importante aujourd'hui. Excuse-moi Tatsu, mais je dois y aller. Et ton petit-déj? À ce soir. Ah, une vraie furie celle-là. Enfin bref, je dois faire une lessive, puis les courses. Ah oui, je dois préparer ton repas aussi. Oh! Elle a oublié son bento. Pouvez-vous nous répéter ce que vous faites dans la vie? Je suis homme au foyer. Oh, j'y crois pas, vous! Tu es Tatsu l'immortel. On raconte qu'une nuit, il s'est pointé avec une barre de fer dans la planque d'une bande rivale et qu'il a fracassé la tête de 10 types, à lui tout seul. C'est une légende parmi les Yakuza. Tatsu, l'immortel. J'ai entendu dire qu'après, il avait soudainement disparu de la circulation sans laisser de traces. Pas en geste. Tenez, c'est pour vous. Bonne journée. Non, attendez. Oh, Riley, l'aimait tellement. Et il n'en reste rien. Au revoir, amitié. Bonjour, solitude. C'est pas grave, la route sera un peu plus longue. Oui, et elle sera longue. Je suis prête. Il y a sûrement un meilleur moyen. Bing bang, bing bang. Toi t'es mon copain, je t'aime bien. Toi tu viens avec nous. Mais pas toi non. Mais non, je rigole. Tu viens avec nous. Bonjour. Ah! Quoi? Hé, reviens. Oh, attends, arrête. Je te vois. Ah! Je voulais seulement faire diversion. Ah ah! Salut, c'est toi le chat. Ah. Aïe, j'ai mal. Mais attends, je crois que je te connais. Oh, t'es pas la première à me dire ça. Je ressemble à tout le monde. Non, je suis sûre. Bing Bang, l'ami imaginaire de Riley. Tu veux dire que tu me connais vraiment? Évidemment, Riley adorait jouer avec toi et tu étais son meilleur ami. Oh, toi tu dois connaître le chemin. On essaie de rentrer au quartier. Quartier cérébral? Vous venez du quartier cérébral? Ouais, je sais. Moi je m'appelle Joie et elle c'est Tristesse. Tu es joie de... Y a de la joie? Mais qu'est-ce que tu viens faire dans le secteur? Et c'est une bonne question. Tu veux répondre, Tristesse? Oh, mais sans toi Riley serait malheureuse comme tout le monde. On peut pas laisser faire ça. Il faut qu'on te ramène. Oh, j'ai une idée. Suivez-moi. Oh, merci beaucoup.
Je suis tellement contente de te revoir. Et je t'adore, t'es le meilleur. Je suis vraiment super fan. Vous aviez même formé un groupe Riley et toi, tu te rappelles? Je suis allée à tous vos concerts. Je joue de la trompe comme personne. J'adorais vous regarder jouer à chat. Double champion du monde. Oh, et votre fessée, tu t'en souviens? Bien sûr, elle marche à la chanson de propulsion. C'est vrai, votre chanson. Qui aime bien jouer avec moi? Bing bang, bing Sa bang. fusée vole vers les étoiles. Bing bang, bing bang. Et qu'est-ce que t'es censé être exactement? C'est pas tout à fait clair, j'ai le ventre en barbe à papa. Et pour le reste, je tiens un peu du chat, un peu de l'éléphant et un peu du dauphin.